Каникул пынине пӑхмасӑр тӗп хула депутачӗсем Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртас тӗллевпе пуху ирттерчӗҫ. Паян Николай Угаслов кӑкӑрӗ ҫине хӑю ҫакрӗҫ. Ҫапла майпа вӑл тӑван хулан хисеплӗ ҫыннисен йышне кӗчӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята республикӑра пурӗ 29 ҫын тивӗҫнӗ. Вӑл шутра Юхма Мишши ҫыравҫӑ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн наука ӗҫченӗ Василий Дмитриев, Валентина Егорова спортсмен, Валентина Иванова журналист, симфони капеллин илемлӗх ертӳҫи Морис Яклашкин. Ҫак ята Шупашкар аталанӑвӗшӗн пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене параҫҫӗ. Вӗсем хӑш тытӑмра ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ мар. Николай Угаслов Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята хулан экономикине тата социаллӑ пурнӑҫне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тивӗҫрӗ. Николай Федорович Тутар Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Каменщикран пуҫласа строительство организацийӗн пуҫлӑхне ҫити ҫитнӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ, Чӑваш Республикин, Тутар Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ кӗркунне Чӑваш наци конгресне ертсе пыма пуҫланӑ. Хисеплӗ туссем, юлташсем, хисеплӗ хула ҫыннисем, сире пурсӑра та тав тӑватӑп. Ҫакӑн пек пысӑк награда мана панӑшӑн. Ку награда чи малтан пирӗн пурсӑмӑрӑн та награди, мӗншӗн тесессӗн только пӗрле ӗҫленипе пӗрлӗхре пирӗн вӑй, пӗрле ӗҫлесессӗн пирӗн результатсем пулаҫҫӗ.